Tulombe mujina ja Nzambi Tatu, Mwana ne Nyuma Mwimpe. Tatu mwimpe wa chendelele ni Nzambi mwimpe wa jinanga, Tatu wa chijila ni Tatu wa bukola bonso. Hansha muchima ja bingu yitu tukwele twasikijila muvule musangu wabu bwang'asa utujituheta wa kusemena hehi nebe kukangula mioyo yetu kuji mujiba eji tujitushinga kukukukwila kukuzanjika. Ne kukutumbisha kabidi. Tudi kuela tuasakidila wa hanshi ha mutshima bua bionso biudi wenza bua bualu buetu. Bintu bitudi bamanya mua kumona ne bidi bituhitshila. Tudi bamanye ne malu onso aa mbua buimpe buetu. Bualu bua wewe udi Nzambi wa dinanga. Tatu udi ujinga kusungila bantu bonso. Tatu udi munanga bantu bonso. Tatu udi ujinga kabidi kutubenesha dia lumingu edi. Tuasakidila bua tshikondo etshi tshia ngasa tshiudi utuhesha. Tudi tusemena kudi kuhitshila bindidimbi ebi ne moyi wa didihuekesha bu musangishi wa mulambu mu ntempelo. Tudi tukuambila ne Tatu wa bukole buonso wikale ne mesu a lusa bua tuetu benji ba mabi. Utubingisha kuhitshila ku mashi a Muanebe Mukelenge wetu Yesu Kristo. Tatu wa bukole buonso wewe nutulongesha dia lumingu edi. Witabuja bua diyi diebe Tatu wa tshiendelele diheta muaba mu ditabuja dietu. Diyi diebe dituambuluisha bua kukola mu tshimfuanyi tshia Mukelenge Yesu. Tuenda mu dikasa didi dijalama mu tshiajila tshia ditabuja dietu. Tutu disankisha mu dituku dia lumingu ne bana baebe mu ekelezia yonso bujima ne bena mudimu bonso mu mudimu. Tudi tulombela bana bena kalasa ka dia lumingu. Tudi tulombela bana bena mitshihu. Ne tubenesha bunudilo ha bualu bansonga betu. Tudi tulombela muena Kristo yonso mu ekelezia. Nangananga bua badi mu bidilu. Mu tshikondo etshi tshitutuisha tshihuhu ku buloba bua mu buloba bujima. Katuena tutshoka bua kukuambila to, luaku utuambuluishe. Lua kuambuluisha bantu bonso. Lua kuambuluisha buloba bujima. Bui mua kumbana Tatu, umusha kula netu dikenga edi. Tudi tukulomba nulombola bintu bionso kumbangi ne kundekela kua disangisha dia tshijila edi. Utuha lumvu lua diyi diebe. Diyi diebe dikala muindo ku makasa etu. Tudi tulombela ditunga, tudi tulombela bimanyinyi betu, tudi tulombela bonso badi badifila bua kuikala ne muoyo kua bakuabu. Badi bafila bu matuku abu a muoyo, badi baya bua kuambuluisha ne kukuatshisha bakuabu. Tatu, tudi tutangila mudimu wabu ne disanka divule. Tudi tukulomba ube mua kukumbana, ubalehesha dibenesha divule. Tudi tukulomba nulombola bintu bionso. Mbangidi ne ndekelu wa disangisha edi. Tudi tuela meji mu luyi lua halua bua bana betu ba musoko wa dishiya. Balua mu dia lumingu disangisha ku disangisha edi. Utuhesha bimpe ne bivule. Mbobo ne mupostolo mukulu. Utumvule mu dina dia Yesu muanebe. Amen. Banangibwe mu Mukelenge wetu Yesu Kristo, bana betu ba baluma ne bana betu ba bakaji, bena mudimu mu budimi bua Mukelenge wetu Yesu Kristo. Tudi tumvua dituku dia lumingu edi meyi mu lumu luimpe luakafundabu kudi Yone chapitre wa 11 kanungu ka 25 ne 26. Yesu wakamwambila ne, meme ndi byanyi dibishe ndi byanyi moyo. Udi ungitabuja nansha byafwaye ne ekale ne moyo kabidi. Muntu yonso udi ne moyo udi ungitabuja kena ufwa tshiendelele. Wewe udi mungitabuja diyi edi anyi? Kufikila muaba eu. Banangibue mu Mukalenga, tudi tusanka dia lumingu edi bonsu tshiahamua nansha kutuadijila ku nzubu yenu bua tshikondo tshia ngasa tshidi Nzambi utuhesha tshia kumvua kabidi diyi diende nansha ku ntanta mule. Tuikala kabidi musangu mukuabu wa kudisangisha dituku edi ne kudiumvua hehi ne habuihi ne tshioshelu tshia Mukalenge. Ndi nujingila bonso dia lumingu dibeneshibue, diujibua ntenta ne bukole, disanka ne dikima divule nangananga munkatshi mua dikenga edi ditutuitisha bonso. Dituku dia lumingu edi tudi tuditeka mu tshikondo tshia hanyima ha Pasaka. Tudi tulama bimpa munda mwetu ngenyi idi mupostolo wetu mukulu mutuhesha dia lumingu dishala, tshikondo tshia difesto dinene dia Pasaka. Tuvaheta bukola mu difesto edi, tuvuba heta mamanya mahyamuhya ni njingela meji ni tudi bangata tshia hamua dihangadika dia bualu buonso bula bua kulua ni tutungunuka ni kuya ku tshihatshila tshia ditabuja dietu. Ni lelu ni kuikala bualu bua ditabuja mu dibishibue. Tuhubumvua bualu ebu mukana mua mupostolo wetu mukulu. Mpindieu tudi babikidibua bua kutungunuka ni kuya kumpala mu kuindila dituku dia Mukalenga wetu Yesu Kristo. Ntsha mushinga bua nituditangila munda mwetu nkayetu, nitumanye hatuikala kabidi tutungunuka ni kuikala ni ditabuja mu dibishibue. Mukenji wa disansha jila dia dituku edi ngeu dibishibua dia Mukalenge ni dibishibua dietu nkayetu ndituishibua dia ditabuja dietu. Tunungwe tubidi tunyifuma kunyinu bajila tudi twenza diyi dia dituku ne tudi tuhetangana ne kuyikila kwa Yesu ni Mata kumpala kwa dibishibua dia Lazaro. Yesu udi uteka dibishibua mu bualu bua musangu muhela mu dihetangana ne ditabuja. Udi wambila Mata ne dibishibua bua moyo wa tshiendelele didi ku bukokeshi bua ditabuja mu yeye Yesu. Ndi nshinga bua ntufila dishilangana hankatshi ha dibishibua dia Lazaro ne dibishibua bua moyo wa tshiendelele. Dibishibua dia Lazaro nkuhingana mukuikala ne moyi ha buloba bua hanshi, kadi hatutamba bua dibishibua bua moyo wa tshiendelele aho tutumuna musangu umua bobumue bua tshiendelele ni Mukalenge ni Nzambi ni wa bukola bonso. Kuichila tshishima tshienza kudi Mukalenga bua bualu bua dibishibua dia Lazaro ditwela kashonyi ha muaba awu ha bukokeshi bua mwana wa Nzambi. Aha tudi tushinga kumumvuija bukokeshi bua habuabu ni kudifila kwenda kwa nkayende. Yesu uvua muamba meyi aa. Meyi atudi tufuma mu kubala mu kanungu ka 25. Musangu umuehela bidi bitufikisha mu kudileja kua Nzambi mu dihungila dikulukulu mu tshifufu tshia mudilu. Kadi Nzambi wakula ne Mose umuambile, ndi udi bu mudiyi. Bunenu batana udi mua mukanda wa Exode mu chapitre muisatu ne mu verse wa 14. Ni kuakula kua Yesu udi wamba ndi bu mundi. Tudi mua kubala kabidi bwe mua kukumbana ku nzubu kuetu mu lumu luimpe luakafunda kudi Yone mu chapitre muisambombo ni kanungu ka 36 anu mu lumu luimpe lumuelu lwakafunda kudi Yona mu chapitre wa 11 ni kanungu ka 12. Tudi mua kulama kabidi na lumu luimpe lwa muelu lwa Yona aha mu chapitre wa 10 kanungu ka 9 ni ka 11. Jitabuja mudi bwishibwa banangibwe kimbwali buhehela nansha kutwajila ku tshikondo atshi bivu bikeba kanyinganyinga kavule munda mwa tshitudilu tshia bena nkristo kingana mukwetana dibishibwa dia mukalenga nansha ni mbwalu bwa dibishibwa mu ludi lwa bantu bonso. Hatu tutangila mu mukanda kumpala uvu mupostolo Paulo mufundile bena Korinto nitumona bwani chapitre wa 15 chapitre ero kula bwa dibishibwa ni musangu umwe mu tshitujilo tshia bena Korinto mupostolo udi utangila bwalu bwa jibenga ni mpata bwa dibishibwa bena kuitabuja kabena bitaba to kabena bitaba bwalu ebu to. Naha tutangila mu mukanda umuhela mukanda wa mupostolo Paulo kudi bena Korinto chapitre wa 15 kanungu ka 12 ndi mua kunubadila bena mua kuitabuja. Kadi hikala bamba bwani Yesu mubishibwa kubafwa bishibwa mu munkashi mwenu badi bamba ne kakwena dibishibwa da bantu bafwe aichi kimpata bantu kabena bitabuja to badi bamba ne katuna tumvwa bwalu ebu to. Tudi mua kuitaba musangu mukuabu kwa kula kwa bana ba Nzambi mu ekelezia ni tshitudilo atshi kuvu tshikondo tshivu tshihitakana hanka tsha tshikondo tshivu balonga bwalu bwa dibishibwa dia Kristo ni dibishibwa da bantu bonso kabidi ni tshikondo tshifu tshihichibwa mbulelela dibishibwa da mukalenga wetu Yesu. Mwabeu bantu babunyi bavu bantemo ba bwalo bwa dibishibwa dia mukalenga badi bana kufwa bwena Kristo buvu butungunuka buya kumpala tshitu yiti fuchinene ni bitu byonso kimbi fuma ku tshitudilu tsha kumpala tsha mu Yerusalema. Ne haki ali mupostolo Paulo wakula kule kufanana tshikondo ichi anu mu mukande umuhela chapitre umwa 20 ujula waji kumi mwibiji mupostolo dwambila bana bene betu bwa buntemu bya Yesu mwenza mulengi bwa munda mwende bwa kumunane bantu bamba ni buntemu bwa dishima pinjeu tuli mwa kumva mushindu kai. Bualu etshi tshienzedi tshia bayidi ba Mukalenge. Nuvuluka mu dia Lumingu dia Ditanu Dinsantu, bayidi bavua bumvua bowa bintu bivua bamona ne mesu abu bivua besha bowa. Bavua bamba munda muabu nkayabu, bubi buangatshi katshimu. Bantu aba bavua ne bowa kwa musangu umue hela, kabena kabidi ne bowa nansha. Badi bafila buntemu ne bukole, buntemu bua dibishibua dia Mukalenga. Buvuka bananga banyi, hadi babafila kumpala kua bakuidi banene. Ki mbumvua bundu nansha. Nudi bua kukola bualu ebu mu Bienzedi bia Bapostolo, shapita muinayi, kanungu ka 20. Badi babenga bua kuhuwa. Badi bamba ne bua tshinyi? Bua tshinyi katuena mua kujadika ne kufila buntemu bua malu atudi bamona ne malu atudi bumvua kabidi bua dibishibua dia Mukalenga? Hatudi mua kuya ntantamula anu mu Bienzedi bimuhela bia Bapostolo, mu shapita muitanu ne kanungu ka 25. Aha bamana kubela mu nzubu wa lukanu, bavua balekedibua ku bishima kudi muanjelo wa Nzambi, ne bantemu bavua baya kuambila bakuidi bakulu. Badi bamba ne bantu kabayi muaba eu nansha. Muntu umue ubambila ne badi mu ntempelo, badi balongesha. Dikima kayi? Bavua balama dikima edi bualu bavua bantemu ba tshia bushuwa. Bavua bamuna mubishibue. Bavua bambilangana ne, nitulama luidi luetu nansha bualu kayi bua kulua, katuakushintuluka to. Nansha mumana kukengeshibua, nansha kufuishibua, bashala bena lulamatu, tudi bamumona bamuna mubishibue. Bayidi bashala bena lulamatu, bashala bakumbana ditumikila dia Mukalenga wetu kuitshila buntemu wabu, ki mbumvua bowa nansha. Ni mupostolo Paulo udi uyantantamule ha bualu ebu. Hadi wamba ne, hatudi tutekemena Kristo anu hatudi ne moyi ha buloba bua hanshi, tudi bena diakabi. Ditekemena dindia diakabi ki ditekemena dia luhandu nansha. Nudi mua kubala ku nzubu anu mu lumu ulumpelu lua mupostolo Paulo kudi bena Korinto mu shapita wa 15 kubangila kanungu ka 16 ne 16. Ni mupostolo ke nuhanga bua kuela kashonyi mu lumu mukanda eu. Diakabi didi mua kulua kufuanana na bualu ebu. Yeye nkayenda udi wela kashonyi mu kanungu ka 30 ka mukanda eu muhela kudi bena Korinto, anu mu shapita eu mwa 15. Na tudi mua kudiebesha dikonka bua tshinyi bena Kristo badi badishiya kumpala kua diakabi edi divule? Bua tshinyi bena Kristo badi bitabuje bua kudishiya kumpala kua njuti ne muaba eu? Hikala Kristo ki mibishibua bulelele, ne hikala bena Kristo akaba bitabuje dibishibua diende, ni batangila ni dishibishibua diende mbualu bua tshianana, dikasa dibi. Hakumbusha dilongesha dia Kristo ni munda mwa dilongesha dia Kristo, Dibishibua, dibishibua ku mubidi dia Yesu dia Mukalenga didi difila dikenga ne lelu kabidi. Bantu badi bela mpata, bantu badi babenga dibishibua edi. Kudi malongesha makuabu adi akeba kuamba lelu ne, tudi mua kubutangila ku tshimfuanyikijilu tshia bualu, bualu bu malu onso ne kumvuija kua bantu eku ne kukuabu. Banangibue, hikala dibishibua ne ditabuja, ditabuja mu dibishibua dibengibua, didi dibengeshibua diedibua mpata, ditabuja dionso dia bena Kristo didi dilengibue. Bualu dibenga anyi ditabuja mu dibishibua bidi bijadika kabidi difuishibua dia bundu. Hatu ditabuja dibishibua, mbuena kuamba ntutulama ditabuja dia buena Kristo. Hatu tuela mpata dibishibua, musangu muela nkufuishibua kwa bundu, kufuishibua kwa bundu kwa ditabuja mu Kristo. Hikala dibishibua dibengibua, ditabuja dia buena Kristo didi dijimija ditekemena diadi matuku alualua, nansha bukole buadi bua disungila. Kufuanangana ne dishinga ne ditabuja mu Kristo, kakuyi ditabuja mu dibishibua, didi dishala difuanangana ne bintu bia malongesha a ha buloba adi aya kumpala kayi dijinga ne Kristo. Bena Kristo mutudi, ndi nulomba tuikala ne ditabuja mu dibishibue, tujadika dibishibua edi. Ki mbualu bua tshianana, mbualu bua bushuwa. Tudi tutungunuka ne kuitabuja dibishibua dia Mukalenga. Tudi tutabuja ne kutekemena dibishibua dietu, dibishibua ku mubidi dia Mukalenga. Ki mbualu butudi mua kufuanyikija ne bualu bua tshianana nansha. Bualu kudi malongesha makuabu adi akeba kuamba ne, kubishibua kakuvua kuenzeka to. Tudi mua kulonga bualu ebu bu malu makuabu onso. Tudi tuitabuja mu bulelela bualu ebu. Mubishibue. Aha ntshikondo tshietu. Aha mbualu buanyi, bualu bueba wewe muanetu wa baluma, bualu bueba wewe muanetu wa bakaji, bualu bueba wewe muena mudimu mu ekeleziya. Yehowa udi utuela lukonko lumue. Dikonka edi divua bamuela mata. Udi witabuja bualu ebu anyi, banangibue? Munangibue udi witabuja bualu bua dibishibua dia Yesu anyi? E, udi witabuja mu bulelela ne bualu ebu ki mbua kutana mu malu makuabu onso anyi? Ni bushuwa Mwana wa Nzambi mubishibue ku mubidi, udi witabuja bualu ebu anyi? Kuitshila disangisha dia tshijila etshi dia hanyima ha Pasaka, udi witabuja kabidi bualu bua dihingana dia Mukalenga anyi? Bualu bua mushinga muvule. Banangibue, tudi tungunuka ne kuitabuja bualu bua dibishibua dietu nkayetu anyi? Kakuyi ditabuja, ditabuja mu dibishibua, ditekemena dietu ndia tshianana, ditekemena dia muoyo wa tshiendelele, ditekemena dia buobumue bua tshianana ne Yehowa ndia tshianana, kabuena ne budishikaminyi nansha, kabuena ne mushinga to. Ki ntshilumbuluishi to, ndivuluija. Kadi bidi mua kufika kabidi bua ne eku ne kukuabu tudi ne butekete, bua ne ditekemena edi, ditabuja edi mu dibishibua dinyungishibue. Katuena mua kuamba ne diba diayi, diba ki ndianji kuya nansha. Mukalenga udihu, udi habuihi ne kutuhesha bukole, udi habuihi ne kutukoleshe, udi habuihi ne kuikala hehi netu mu bualu ebu bua ditabuja. Ndi bua kubala mu lumu luimpe luakafunda kudi Mako, shapita wa tshitema, kanungu ka 29. Tushala ne ditekemene. Tushala bajalama bana betu balume ne bakaji bena dima za Mukalenga Yesu Kristo, ditabuja mu dibishibua dietu. Bu bena bayidi mu tshikondo tshiabu, tuikala bajalame. Katushintuludi luidi luetu to. Katukanyi ne bowa bua dikenga lelu to. Kadi tujadike kufikila ditabuja ditudi baheta ne dilongesha. Dilongesha didi difuma mu lumu luimpe, didi difila bulelela bua dibishibua edi. Tshia bushuwa mubishibua ne ndi ngitabuja dibishibua dia Mukalenga. Ndi ngitabuja kabidi dibishibua dianyi nkayanyi. Aha ndijadika dia ditabuja dianyi. Bu umue wetu bua kuamba nungu. Wa tshiendelele atubeneshe. Amen. Dia lumingu edi tudi tuheta kabidi musangu mukuabu mushindu wa kulomba hohamua nansha kutuadijila ku nzubu kuenu, kulomba disambila dia Tatu wetu ngasa mukuabu, ngasa wa kutonda, ngasa wa kufuidibua lusa ku mibi yetu kudi Mukalenga. Tudi tufuma ku diamba bualu ebu, nansha hikala ditabuja dietu bua kunyungishibua, tulomba dikuatshisha kudi Yehowa natuesha bukole. Bualu Nzambi, Nzambi ngwa dinanga, Nzambi udi ujinga kutusungile. Dinanga didi dikeba mushindu wa kufuila luse. Dinanga didi dikangula tshibi ku difuidibua dia lusa. Ki nganu Nzambi ni kabidi ntetu. Mu mushindu banangibue, tudi mua kulundisha munda mwetu dijinga dia kuya ku ngasa eu udi Nzambi utuhesha. Ngasa wa kulengejibua, ngasa wa kufuidibua lusa, ngasa wa kutonda. Mukumanya ne bubi budi bututuma kula ne Nzambi. Katuena disanka dia kuya kabidi ntantamula ne Yehowa, kadi bidi mu buimpe buetu dia kushala mu bobumue nenda lelu. Bua ne tshiendelela mu dituku dia bukalenga bua muanenda tudi tutabusha bualu ebu, ne tuikala mu bobumue bua tshiendelela nende. Bua kudilongola ku ditonda dia mibi, ku dibishibua dia mibi, ne tuimba musambu udi ulonde. Mana ekulu twamba disambila divu Mukalenga wetu mutulongesha. Tatu wetu udi mu diulu, tunemeke dina diebe, bukalenga bueba bulue, tuenze ha buloba bu mudi musue, bu mudibu benza mu diulu. Utuha tshituha tshia bidia bietu tshia lelu, utuekela mahanga yetu bu mutu bekela badi batunyangila, kutufikishi padi mateyi, kadi utusungile kudi bubi. Bualu bumfumu buebe ne bukole ne butumbi bia tshiendelele. Amen. Ndi nufikishila lumu luimpe lua disanka. Dina dia Mukalenge wetu Yesu Kristo, Mwana wa Nzambi udi ne muoyi, mibi yenu yakujimijibue. Ditalala dia wakabishibua dikala nenu. Amen. Tatu wa kashidi ne Tatu wa disanka, twasakidila muvule. Twasakidila wa kutuleja kabidi dinanga dieba musangu mukuabu dia lumingu edi, bua kutukanguila njila wa difuijibua dia lusa, bua kutuitabuja mu nzubu weba, nansha tuikala benji ba malu mabi. Udi mutusukula, udi mututokeshe, udi mutujidile, mukutuhesha dijimijibua dia mibi. Tudi tujinga kukunanga kabidi ne bukole, tudi tujinga kudisangisha nebe, habuihi nebe, matuku onso bua kukuata ngase udi utuhesha, kuishila mulambu mufila kudi muanebe. Tudi tuela twasakidila Mukalenge bua mulambu eu, tutukula twasakidila bua difushibua dia mibi, twasakidila bua kutumina bapostolo, utuhesha bimpe bitamba biudi mua kuakula, utumbukile mu dina dia Yesu muanebe. Amen. Wa bukole bonso, Nzambi wa dinanga, tutukula twasikidila hansha muchima kundekela kwa disansha dia tshijila. Twasikidila bua dijeba ne busambi bwebe. Twasikidila bua divuluija ditwahechi kuicha ilonshi ya dituweji. Jitabuja jetu mudibishibwe. Katwa kuseshushibwa. Tudi baheta bukola. Uri mutwesha bukola buhya buhya. Uri muhteka jitakama jihari hamunda mwetu. Tutukula tatu. Nitwenza bukola bwetu. Bwantu shala bakumbenangana ni bunte mwebu bumvu baiji mu chikondo chabo. Utwambulusha mulwendwelu utushindikije. Mumakasada kumbana kuchachila chijala mashajita jetu mu kuja mwanebe. Tukitukula twasakijila. Bwa mudimu udi benza kubana ito bala bakaji. Mudimu udi benza kubana udi mumu. Mu tshikondo etshi tshia tshihuhu mu bukola bua mubidi mu buloba bujima, bashala bena lulamatu kudi balamakana nebe, bena bapostolo kutuadijila ku nzubu yabu, mbatungunuka ne kufila mulambu bua buimpe bua ekeleziya weba, bua buimpe bua bonso. Ubenesha, ufila disanka ne bukola buvule, ne kukolesha muntu yonso muaba udiyi. Tudi tujinga kulombela aha bantu aba balume ne bakaji badi baya kudi bakuabu munkatshi mua dikenga diabu, munda mua lutatu luabu, bua kubahesha dikuatshisha, kuhitshila bukola bua mubidi, kuhitshila dikuatshisha didi dikumbana. Tatu wa tshiendelele ubabenesha ne bukola bonso. Tudi tulombela mwana wa nshane mukamba, tulombela babedi badi balengibua ne madilu, tulombela ekeleziya ne bantu bonso buloba bujima. Tutukoleka bietu twasakidila bua mukenji udi mutuesha dia lumu dishala mu masangisha a Pasaka avua mupostolo wetu mukulu muenza. Ekeleziya yonso abeneshibue, abeneshibue pa buloba nansha musoko wa dishiya. Utueshe Tatu bimpe bihishila butu bua kuakula, utumvule mu dina dia Yesu muanebe, amen. Ngasa wa Mukalenga Yesu Kristo, dinanga dia Nzambi Tatu, ne bobumue bua Nyuma Muimpe bikale nenu bonso, amen. Bana betu balume ne bakaji, bena mudimu ba Nzambi, ndi nshinga kunuela twasakidila wa hanshi ha mutshima bua tshikondo tshinuvua dia lumingu dishala bua kulonda masangisha a mupostolo wetu mukulu, masangisha a lumingu lua Pasaka. Tshiena mua kuhuwa to, nundekelela bua ngela twasakidila. Twasakidila kudi bansonga betu balume ne bakaji badi munkatshi mua dikenga edi dia bukola bua mubidi, badifila ne bukola bonso, benza mudimu mu dimanya diabo bua ne tufika mu kulama disangisha edi kuitshila bindidimbi. Ne musangu mukuabu kabidi mbatuambuluisha bua kulonda mupostolo wetu mukulu, tudi ne disakidila kudibu. Ni njinga bua ne kutuadila ku nzubu wenu wenu mushindu nlomba muludi lua habualu bua bansonga betu aba bua mutshima bua didifila mu tshikondo etshi tshia dikenga mu buloba bujima. Ni tutungunuka buwe mua kukumbana bua kulua kunudi mu kuenzela biamu ebi bifuma ku dimanya dia bantu mu kuinjila bua malu bikumbana. Tudi tukumbana tutungunuka kulomba Nzambi natuhesha butshimunyi mu dikenga edi. Ni tuhetaka mushindu bunene mua kusa bana betu kuhingana mu nzubu wa Tatu mu nsangilu wa kumukukuila. Nkadi aha muntu udi bamba itabuja bua ntuambulula kabidi nushala bana ba Nzambi bapostolo tina hakumanya dituku dia Mukalenga wa tshiendelele anubeneshe dia lumingu dilenga.